Pero que ciudadano? Ah, vale. Lo tiene que sacar, hombre, que todo muy. Supongo que se iría para Vigo y ya. cámara se está trancando. Está graciosete hoy. Por nada. ¿Están llegando de algún partido o van a jugar ahora? No, ahora no pueden jugar porque está haciendo. Joder. Este hombre. Lucas, torna aquí. Normal. Gael, Gael, Gael. Gael. Si lo cambio ahora pasará algo. Pero digo, no se resetean los dedos. Si pasa algo, Es tu culpa. Meter fotos. O sea, todas estas fotos. Luqui, tres aquí. Hugo, Tiago. David, va. Cambia, cambia, cambia. Busca, busca, Hugo. Hugo solo, Hugo solo. Hugo solo. Joder, no te metas. Joder. Alguien se está cabreando. Este no habla. Este no habla, tío. O sea, escucho más o menos o qué. Ah, esto se lo gritó. No sé de qué me suena el portero. Como si ya hubiese jugado aquí antes. Bueno, me voy a callar entonces. Ya. Pero como si ya hubiese jugado. Así. Sí, me parece sí. Se llama Ana. Hola, cariño. Camisetas de Ana. Ole, Ana. Ana. Capaz. Una entrevista Yago al final. Sí, hacer una entrevista, hombre. ¿Qué te ha parecido este partido, Yago? Pues solo me he dedicado a gritarle a mis queridos... No, no queridos no. A mis queridos niños. Un palco. Uy, ¿qué le ha pasado? Se ha caído. Parece muy inverosímil, está así. ¿Qué hace movimientos raros? Eso le llama Juan a pues, porque un día le vimos por la calle y iba así. Y entonces ahora le llama Playmobil. Es que parece, o sea, es que está así. O sea, está parado y está así. No, digo. Ah, el otro. Sí. Ah. No, porque un día le vimos por la calle y iba así. Y por eso Juan ahora le llama Playmobil. Muy bien. Y le dijo que creo que le iba a vender dulces para la transfusión y dijo, "Ay, no los va a poder coger, claro, porque". Es pesado. No, pero este está parado y está así. Mira, mira la mano, así. Ole, buena, ole. 17 a este solo. A ver, también le saca años, pero bueno. Ya, pero rollo de. Ay. Cupido le llamaban. Le afecta, le afecta. Cupido le llamaban. El enamoradizo. Ay, el enamoradizo. Como después vean el directo, me voy a reír. Está por aquí la lechuguina. La lechuguina. La churra. Ya. Todo el rato está solo. ¿Qué? Claro, normal. Pero es que no está la defensa, es porque no, Es que, no sí. meten. Sí. Y van a ir ahora al descanso fallando de 6. O de 7, porque. Ya. Hugo, por favor. Ahí sí se cabrea. Se va para el descanso mal. Ay, ay, ay. Ole, muy bien. ¿Qué pasa, eh? ¿Qué pasa? Que te rayamos el coche. Ay. No merece. Es que además que no mueve nada. O sea, está así. Qué malo soy, tío. Lo acabo de pensar. En verdad no bueno, nada. Ay. Ya, pero es que no mueve nada, está quieto. Tieso. Bueno, ahora mueve las manos. Acabo de ver la historia inconscientemente. No quería esperar más. El que se vaya Rosalía, esto es muy. Me deja lloviendo. Pa humanos. Bueno, no sé. No. No é galego. No, claro. Ella di galega e pode que. Vale, cae. Penalti? Ah, vale. ¿Eso por qué? Por. Éramos uns cantos con moita moral e baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicenti. Á beiriña estaban os xardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. E despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar no polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Comezamos nos sesenta e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicenti. Á beiriña estaban os xardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Comezamos nos sesenta e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicenti. Á beiriña estaban os xardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. E despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Ay, qué equilibrio tienes, hijo. Que me caía de culo. Padre de Andrés, que non lo sei. Para despois decirle en clase que si la vi o no la vi. Sí, es la madre de quién? Ah, no, no me acuerdo. Al final me estamos 12 años. ¿Y qué ahora está? A ver, tiene mucho parecido. Bueno, él me dijo que sí que se parecen, pero yo, la verdad que mucho. Capaz más de línea. Pero tampoco sé cómo quién es ni cómo es. Entonces no puedo. Después le voy a decir a Marta que si puede hacer algo, que esto se atranca un montón. O sea, que se queda trancada y a veces tiro para ahí y se tira demasiado. O no tira. No les llegó. Tenía que tirar. También. La oruga. Pero no se va a acordar de mí. Ah, sí, A ver. Cuando tenía 12 años, ¿sabes? Tu cara. Eso sí, vamos. Bueno, y la altura tampoco cambia mucho. Que no sé quién había enviado unas fotos o algo de un cumple de alguien y salías tú en las fotos hace un montón y tienes la cara igual. Ah, por lo menos los ojos, la boca. Como ya está desanimado. Como si ya está desanimado y tiró bien la pelota. Cosas máis importantes. Tiene cosas más importantes que hacer. Claro. A ver si o partido do Barça gana. O mañana entre semana, non? Con partidos. Domingo 22 a las 9. Le da tiempo a comer lo que quiera. Domingo a las 9. Sí, el partido es. Sí, el domingo español Barcelona a las 10 pasan las 9. Oy, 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 oy. Le da tiempo hasta comer. Normal, normal. Hombre, tiene mala hostia que las cosas muy mal. Si las cosas se hacen bien, pues no tiene mala hostia. Sí, sonríe. Claro. Si las cosas salen así de mal, pues normal, yo también me pondría así. Pero si no sale tanto. Mira. Mira. Joder. Ya me hubiera puesto. Pero sí que me hubiera enfadado. No sé si me hubiera puesto peor incluso. Son chivasísimos. Siempre lleva esas cosas en las profes. Que siempre lleva, no sé si sea térmica o qué. Ah. Es una térmica. Siempre. Es el mito calor. ¿Cómo no? Vale, va. Estoy defendiendo, ¿eh? Muy bien. Bien. Vamos. Sitio. ¿Cuántos penaltis van suyos? Es un empate. Ya. Qué pante. Ahora esta xogaba Marcos. En el campo. Ese era Jorge. Ya, pero Ah, el otro. pero pantalla jugaba Marcos. Sí. Pero lo llamamos Bryce. Normal. ¿Y cómo se llama este? Freire tenía cara de Iza. Literalmente. Tenía cara de Tiene cara de Iza. No tenía cara de Hugo en absoluto. Es que los niños tienen como que la cara más así, más... O sea, más alargada, más perfilada. No, pero... ¿Sí? Ay. ¡Qué vida, niño! Todos los que juegan. Tipo, los Los repartiste entre sus nenes. Yo estaba a Lola. Ay, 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 que me voy a decir. Ay, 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 ay. Muteadísima. Lo que dijo mi padre, un micrófono ambiental. Sí, un micrófono ambiental aquí de... Niño, fíjate un micrófono, niño. Un micrófono ahí colgado o algo que... Es que si no... Tampoco vamos a estar todo el partido calladas. Podríamos, pero no. Cupido, por favor. No sé, ya. Después a ver cómo vemos la pantallita. Ves que tiene fuerza el niño. Hola, niño. ¿Y eso? Están caminando por la calle. Ay, Andrés. Media hora lleva esta. A las 3. Además, el viernes tenía que salir. Yo creo que ya ni porque justo estaba saliendo por la puerta y pensaba, las escaleras como llegaron. Era para hacerlo contigo, pero como no llegué, no estaba abajo. Oye, que... Flow. Bueno, camina. Vuelve otra vez. El flow de la cucaracha. Asesino, asesino, sanguacha. ¿Qué ha subido qué? Jorge Varela. Mira, todo tiene ritmo. Muchas personas observando. Ah, vale. O sea, La madre, el padre, el tío y el primo. Ole. Además fue pisando. Fue pisando. La estaba al lado de la cámara. Van a aplaudir, hombre, que fue pisando. Estaba pensando en pero la pelota. Espabilou. Este. Claro que este é pivote, hombre, non. Como se pone de pivote a... No, porque, claro, este es extremo. Bueno, imagínate que Escoba es un lateral, que le ponen de pivote. Imagínate. O a Richard de lateral, sabes? No pega nada. O a Elías, da igual. Cada uno tiene su cosa, su posición. Y el cupido tiene que ser pivote. O sea, Cupido. Juega mejor de pivote. ¡Ay! Muy bien, niño. Se había emocionado. Y ahora está... Ahora están saltando ahí. Sí. Pobriño, me dio pena. Ay. Ay, Pero estaban defendiendo Mira ellos. que mino. Era un juego Mira que mino. ¡Ole! ¡Ole! Se pensaba que lo ibas a hacer antes. Mira, están remontando. Hace tiempo. Pero Hace un ratillo. Estaba en tema 1, 5, 5,75. Dice 5,75. Bueno, la mierda, ¿sabes? Ah, es un trabajo. Táctica. No, es un examen. Pero Que la señora corrige como le sale del pie. No lo entiendo. Porque a Emma Rivas es listísima, está en clase, es listísima, siempre saca notable sobresaliente y le puso un 5,2. Bueno, con 3. Y es que le voy a preguntar a Emma cuánto sacó. A mí, Isabel ayer me dijo que era un robo, que va a hablar con ella, que Hombre, quiere, normal, que pero quiere ver ese examen. Hombre, claro. Vamos a ver cómo corrigió la señora esta. Y Adriana le suspendió, le puso 4,8. Le voy a preguntar. Me contesta. Casa. Sí, pero sí, please. Páralo. ¿O no? Porque vai ir establecido en cuanto a eso, no en cuanto a que. Parar un poco ya cuando esté. ¿Quién está ahí? Carla y Gael, fatal. ¿Qué pasa con huele a mí esto? ¿De qué va la Sara Buceta esta que no me sigue? Cuando pasó lo del cumple, yo estaba hablando con Pues te dejo de seguir, sí, hombre. Voy a estar yo siguiendo y tú no a mí. Anda. Niña roñosa. Ay, que además estuviste aquí. Ah, muy bien, muy bien. Estuvo grabando aquí la Sara Buceta antes. Pues muy bien. ¿Qué? Joder. ¿Pero qué? Vale, ya. Ya, adiós. Ah, el este. Ah, que no sé qué le hace, parece un vampiro lo de arriba, lo abierto ese. El cuello. O sea, cerrado queda mejor. Y ahora va. Esa. Sí. Joan, quédate aquí. Ahora nos movemos. Diego y David, los dos, una pista y otro en el carril. Y ahora que nos vamos a quedar. ¿Está lloviendo? Le han gritado. Pobriño, le han dicho. Pobriño. Se me da la pena y todo. Bueno. Ole, qué rica lluvia. Comemos aquí cuando este come aquí. Muy bien. Ya. No pasa nada. No pasa nada, hombre, comemos en 20 minutos y ya está. Están aquí un rato. Jugamos un ratito. Nos hacemos el cafetito calentito. ¿Qué pasa? Ay, mira. No, ahí en la puerta. ¡Ah! Beltrán, Beltrán, Beltrán. Beltrán, Beltrán. ¿Qué quiere entrar? ¿Ves? Beltri. Me cago en... Es que me encanta su pelo, tío. Beltrán, ¿qué champú usas? Pantene. Me parece Tarzán. Se queda con vergüenza Grabamos con las mías, ¿no? El que no grabamos es el de mañana a la 1:30, ¿no? Sí, no te preocupes. Vale. Porque si no es de por culo. Claro, no te puedo dejar. No, que tampoco. Él en su mente dice, unas croquetas ahora, ¿de dónde? De Don Chata. De Don Chata a María. Casi, casi. No, de Don Chata no, del Chata. Del Chata. Casi. Estás tú que vas a hacer eso que te está tirando un gol. Ah, no, claro, mira, por cartel. Está ahí cerquita. Ah, bravo. No, esto no. Ay, Andrés. Que Andrés no lo sacaron en el... Bueno, claro, luego lo que El.